Opposition alliances mati all party hills leaders conference lapen Congress Racharia song pen Dipu LEC aparman MLA akili galong kache toidun jai ka thara phan rada thengno ka pachini ji phan pura pini thereponi phaing kora phorni Dipu golf boys pathu aklama long pen langhi nemisi constituency an bike car lapen auto Kepachejeng padoponlo Dipu LEC angkangalong kedo an Congress all party hills leaders conference ke kroyarat anta nang chetong dunsi kadukawe humsuri isi sose bike car auto Kepachejeng ponlo MLA kilik along pen Karbianglong BJP aphan paremsik Karbianglong chiraikom nang jipu akimang pensi Dipu LEC long jaika tharapan pithur ponlo lason si BJP a sarkar ke charipon Karbianglong along le company aphan ki pi pen ke danglok hemprik alam pen aphong radaphan Kepachong thui asai claim lo radaphan woreng anghoi pithek thesi arunodoi lakpati baido pupensi radamek palupom lo Karbianglong atangka kedoan angtan pen kewang atuma phansi pipon bomajok radatum arideng nonapor thang amatsi avidet lupusi jai kathar pen ningje opposition political parties script ho lapen Congress APHLC nitum chelang petsi la BJP ini political party busa so asonte ilitum ning oi sita alang litum ke munit abirudhe si ke claim munit atum han kapi duk munit atum han sakor gibi la sokam sakor takali slip ko bang ban tukar bi alam bangge ban si ke en akam si alang litum kapor I lapen ajok ilitum Karbianglong ke mastor akam ta pipede khangjang lo lapen ason kaprek akam ta pipede khangjang lo government sa sakori ke lapen alang litum government sakori pipen cikloijon suri flikep longji hala suri flikep pipesi kapit dukya phan aba adon tin phan orunodoi fusi Suri sira pharohini ra phokke babang singi pitu Lasi lahai ason pen kachepajok ji aphansi nonapong all party hills leaders conference lapen Congress Racharia song chelang petsi BJP Rachari aphan kepalua sarkar aphan chepadi dunpa melonang puta ningje ponthu ketlo APHLC penlo jai kathar aphansi jongpon pensi pini bang kechengsi alangli nomination tanger jat lo posi kechengsi road show mate public along mate kechapaklang la subang tu panceng kono dat Dipu go boys pen itu menan akelo damji istunan ke di pali pos ke ketike pini da bangke mesen lo busi den ko rat lo nang citodo gari do anda bang eto pini Dipu gari do anda bang lo le pen petrol pump umban ma do da jang train lap la si isi yang tek lo la mesen ko busi mata kono lapen ni ke amri 112 legislative assembly ben senil paname India Airlines lo APHLC penangjong konsi dili name airline certificate ada cepat ko la senil claim ko News report Karbianglong live